Уый изӕр хорз. Эфиры программӕ «Комӕй-коммӕ» ӕмӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕйӕ фӕдзурӕм хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты цардыл. Хъӕууон ипотекӕйы кредит райсӕн цы хуызы и ӕмӕ адӕм цы нӕ зонынц ацы программӕйы пайдахӕссӕг сусӕгдзинӕдты тыххӕй. Кӕд ма хъӕууон ипотекӕйы нысан у адӕмы ӕргом хъӕуты цардмӕ раздахын, уӕд хъӕуты скъолаты кусыны тыххӕй та цавӕр мадзӕлттӕ ӕрхъуыды кӕнӕн ис. Уӕвгӕ, уым дӕр иу федералон программӕйы хъӕууон ахуыргӕнӕг, зӕгъгӕ, фӕлӕ иугӕр программӕ се ппӕтыл не хӕссы, уӕд ма цавӕр мадзӕлтты фӕрцы ис ӕрыгон ахуыргӕнджыты хъӕумӕ ӕрбасайынӕн? Ууыл дзурӕм нӕ программӕйы уазджытимӕ районтӕй, фӕлӕ уал фыццаг нӕ ныхасы сӕр хъӕууон ипотекӕ. 6 милуан сомы онг кредит ныр райсӕн уыдзӕн программӕ хъӕууон ипотекӕмӕ гӕсгӕ. Уынаффӕ ацы мӕй бафыста нӕ бӕстӕйы хицауад. Федералон программӕмӕ гӕсгӕ 2026 азмӕ сӕ цӕрыны уавӕртӕ хъӕуты хъуамӕ фӕхуыздӕр кӕной 268 мин уӕрӕсейаг бинонтӕ. Программӕ нӕ бӕстӕйы кусын райдыдта ӕртӕ азы размӕ ӕмӕ йӕ нысан у адӕмы ӕргом аздахын хъӕуты хъӕуты цӕрынмӕ. Уӕвгӕ, цард зӕххӕй кӕй цӕуы, уый бирӕтӕ ӕмбарын райдыдтой, ӕмӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ хи зӕххыл ӕрцӕрын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Уымӕн ӕвдисӕн сты ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр ӕмӕ уал абоны онг хъӕуты ипотекӕйӕ кредит райстой 116 мин адӕймаджы. Нырма программӕйы гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кодтой ӕмӕ адӕмӕн сӕ бон цӕрӕнуат райсын у бирӕфатерон хӕдзары дӕр. Уый бындурон хъӕуты кӕй нымайынц, уыдон. Уӕдӕ хъӕууон ипотекӕ райсыныл дзурӕм хъӕууонхӕдзарадон банчы хайады Рыдоны уӕлӕмхасӕн кусӕнуаты разамонӕг Калоты Светланӕимӕ абон у не студийы уазӕг. Светлана, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ. Йӕ цы ахсджиаг хъуыддагыл аныхас кӕнынмӕ, уый тыххӕй, уымӕн ӕмӕ хъӕууон ипотекӕйыл дзурӕм ныр ӕртӕ азы дӕргъы, фӕлӕ ма уӕддӕр ис ахӕм адӕм ӕмӕ йӕ нӕ зонынц, куыд кусы уыцы ипотекӕ, уыцы программӕ, куыд дзы архайын хъӕуы. Мӕ уал мӕ фӕнды дӕу афӕрсын. Иугӕр ӕртӕ азы кусы, 2012 азы кусын райдыдта, ӕртӕ азы йыл рацыди, куыд ивы бӕрӕггӕнӕнтӕ куыд ивынц, уӕдӕ йӕ абонмӕ дзы бацархайын кӕй фӕнды, уыдон фылдӕр фесты, къаддӕр фесты? О, ӕнӕмӕнг цас рӕстӕг цӕуы, ӕмӕ фылдӕр адӕм фехъусынц интернетӕй дӕр, кӕрӕдзийӕ дӕр. Адӕм кӕй фӕнды хъӕууон ипотекӕ райсын, уыдон фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц алы бон дӕр. Тынг бирӕ адӕм нӕм цӕуы фӕрсынмӕ, алкӕмӕн нӕ рауайы. Фыццаджыдӕр уый тыххӕй ма кӕмӕндӕр йӕ мызд нӕ фӕфаг кӕны, кӕмӕндӕр хъыгдарынц ӕй, ӕндӕр хӕстӕ йыл кӕй и, уый дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр гӕнӕн ӕмӕ амал кӕм вӕййы, уым мах дӕр фӕкӕсӕм, баххуыс кӕнӕм, цӕмӕй фылдӕр адӕмӕн сӕ бон уа райсын ацы ипотекӕ. Ерды дзурыс, Ӕрыдоны банчы хайадмӕ чи бацӕуы, уыцы адӕмы кой кӕныс, нӕ? Мом фылдӕр чи рбацӕуы, Ӕрыдоны районы цӕрджытӕ ӕви ӕндӕр Дзӕуджыхъӕуӕй, дзырдӕн зӕгъӕм, ӕндӕр районтӕй? Ӕндӕр районтӕй дӕр нӕм цӕуынц. Дзӕуджыхъӕуӕй дӕр, Ӕрыдонӕй дӕр, иннӕ районтӕй дӕр фӕцӕуынц. Хӕстӕгдӕр кӕмӕн куыд у, йӕ бон у кӕдӕмфӕнды дӕр ацӕуын. Кӕцы районмӕ йын хӕстӕгдӕр у, уырдӕм. Ӕмӕ алы йӕ районтӕй дӕр нӕм фӕцӕуынц. Ага. Ӕмӕ уӕд, зӕгъӕм, цавӕр домӕнтӕ, афтӕ зӕгъӕм, цавӕр домӕнтӕ йӕ адӕймагмӕ ӕмӕ йын банк разыйы дзуапп цӕмӕй радта, хъуамӕ йыл йӕ кармӕ гӕсгӕ, йӕ мыздмӕ гӕсгӕ цавӕр хабӕрттӕ дзы? Бамбӕрстон дын дӕ фарста. Цӕмӕй хъӕууон ипотекӕ райса адӕймаг, фыццаджыдӕр ӕй хъуамӕ фӕнда хъӕуы ӕрцӕрын. Цӕуа йыл дыууын иу азӕй уӕлӕмӕ. Ипотекӕйы не тӕккӕ фылдӕр рӕстӕг у 25 азы. Уыцы рӕстӕгмӕ ис ӕй скӕнӕн. Фӕлӕ ипотекӕ фыст куы фӕуа, уӕд ӕй чи фиды, ууыл 65 азӕй фылдӕр хъуамӕ ма цӕуа. Чи фиды? О. Чи рбацыди ипотекӕ курынмӕ, райста ипотекӕ, ма афтӕ йӕ нымайӕм, цӕмӕй куы фӕуа йӕ фыст ын йӕ ипотекӕ, уӕд ыл 65 азӕй фылдӕр ма цӕуа. Йӕ ипотекӕйӕн йӕ нымайыны йӕ бӕрц у 3%, йӕ фидӕны бӕрц 3% афӕдзмӕ. Хӕдзар аргъӕй 10% ипотекӕ чи райса, хъӕууон ипотекӕ, уый хъуамӕ бафида йӕхи хцатӕй. Мӕнӕ фыццаг хатт кӕй бафидынц, уыдон уыцы 10% сты. О, хӕдзары хицауӕн сӕ хъуамӕ бафида йӕхи ӕхцайӕ. Иннӕ хай та бафиддзӕни хъӕууон ипотекӕйӕ. Хъӕууон ипотекӕ ис райсӕн Дзӕуджыхъӕуы, Мӕздӕг ӕмӕ Беслӕнӕй уӕлдай иннӕ хъӕуты ӕмӕ горӕты дӕр Ирыстоны. Ер ацы мӕнӕ ацы къуырийӕ ивддзинӕдтӕ ӕрцыди хъӕууон ипотекӕйы. Фыццаджыдӕр у иу раздӕр уыди 3 милуаны райсӕн ӕрмӕстдӕр гӕнӕн. Ныр у 6 милуаны иу адӕймагӕн. Бинонтӕ куы исой усы мӕлӕг иумӕ иу хӕдзар балхӕнынӕн, уӕд алкӕмӕн дӕр йӕ бон у 6 милуаны райсын. 12 милуаны ис бинонтӕн райсӕн хӕдзар кӕнӕ балхӕнын цӕттӕ хӕдзар, кӕнӕ саразын хӕдзар зӕххыл у. Дыккаг ивддзинад та уый у, бирӕтӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕмӕ сӕ гӕххӕттытӕ дӕр уый тыххӕй нӕ хастой, уымӕн ӕмӕ раджы фехъуыстой ацы хабар. Ӕмӕ сӕ гӕххӕттытӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты. Алкӕмӕн нӕ вӕййы фаг ну, уыцы 3 милуаны. Иннӕ ивддзинад та рцыд уый, ӕмӕ хӕдзарӕй уӕлдай ныр ис фатер балхӕнӕн. Фӕлӕ фатер ахӕм хӕдзары фондзуӕладзыгӕй фылдӕр хъуамӕ ма уа. Стӕй йӕ чи сарӕзта, фатертӕ чи уӕй кӕндзӕн, застройщик юрлицо кӕй фӕхонӕм, ахӕм ӕрмӕстдӕр. Ахӕм фатер ис балхӕнӕн Алагиры, Дур-Дуры, Нартыхъӕу, Ӕрыдоны ӕмӕ Елхотты. Кӕй ранымадтон, уыцы хъӕутӕ ӕмӕ горӕттӕ сты опорные населенные пункттӕ цы хонӕм, Бындурон. Сагау. Бындурон пункттӕ кӕй хонӕм. Иннӕты нӕй фатертӕ балхӕнӕн? Нӕ, иннӕты ӕрмӕстдӕр хӕдзар балхӕнӕн, йе та саразын. Иу хатт ма цы ранымайӕм уыцы хъӕутӕ? Дур-Дур? Дур-Дур, Нартыхъӕу, Ӕрыдон, Алагир мӕ Елхот. Нӕ, Беслан нӕ бахауди. Цӕттӕ хӕдзар куы лхӕнай, уӕд та дзы хӕдзарӕн 5 азӕй фылдӕрыл хъуамӕ ма цӕуа. Йӕ сарӕзтӕй абонмӕ ног хӕдзар хъуамӕ уа. Тӕккӕ ма бӕлвырд хабӕрттыл ӕрныхас кӕндзыстӕм, куыд ис балхӕнӕн, цавӕр фарстытӕ ма хъуамӕ сывзӕра адӕммӕ ипотекӕ кӕнгӕйӕ. Фӕлӕ уал мӕ Светлана фӕнды, цӕмӕй мах ныртӕккӕ бакӕсӕм ахӕм ӕрфарст сарӕзтам ӕмӕ нӕ режиссертӕй ракурдзӕн, цӕмӕй нын равдисой таблицӕ. Нӕ? Ӕмӕ мах нӕ телеканалы социалон хызты ахӕм ӕрфарст сарӕзтам адӕмы хсӕн, нӕ социалон хызтӕй чи пайда кӕны, уыдоны хсӕн. Ӕмӕ сӕ бафарстам, адӕм программӕйы тыххӕй зонынц ӕви нӕ. Цы дзуаппытӕ райстам, уымӕ кӕсӕм дӕ хорзӕхӕй, уӕртӕ ма кӕс хъӕууон ипотекӕйы тыххӕй. Фехъуыстой адӕмӕн дзуапп чи лӕвӕрдта нӕ фарстӕн, уыдонӕн сӕ 50% се мбис. Ӕппындӕр нӕ фехъуыстой программӕйы тыххӕй 48%, ӕмӕ дзы йӕ архайджытӕ та сты ӕрмӕст 2%. Иннӕ ӕрфарст, уый та баст у уыимӕ, ӕмӕ, зӕгъӕм, ипотекӕ аразгӕйӕ фӕндидӕй хъӕуы хӕдзар саразын кӕнӕ та зӕххы хай балхӕнын ӕви нӕ? Мӕнӕн цы дзуаппытӕ радтой? Фӕндид 47% кӕнӕ хӕдзар балхӕнын, кӕнӕ та зӕххы хай балхӕнын. Нӕ фӕндид 22%, цавӕрдӕр уавӕртӕ кӕй къуылымпы кӕны, уыдон сты 16%. Цавӕр дзуапп радта, ахӕмтӕ та разындысты ӕрмӕстдӕр 5%. Ер нӕ бон ахӕм хатдзӕг скӕнын у Светланӕ ӕмӕ ацы программӕйы тыххӕй адӕмӕн се мбис зоны. Стӕй сӕ бацархайын дӕр фӕндид, уый дӕр ӕвӕццӕгӕн уыртӕ ӕппӕты фылдӕр проценты, 47% фӕндид бацархайын ацы программӕйы. Фӕлӕ сӕ фылдӕр кӕй фӕнды, уыдон афтӕ нын загътой, бӕлвырд дзы цы хабӕрттӕ хъӕуы, цы документтӕ сӕмбырд кӕнын хъӕуы, уый хорз кӕй нӕ фӕзонынц, уый тыххӕй. Ӕрдӕбон афтӕ загътай, ӕмӕ зӕгъгӕ, 25 азмӕ хъуамӕ бафидой кредиты. Рӕстӕг, цы рӕстӕгмӕ дӕттӕм, хъӕууон ипотекӕ 25 азӕй фылдӕр хъуамӕ ма уа. Нӕ. Ӕмӕ уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ рӕдийын кӕнӕ раст нӕ бамбӕрстон, фӕлӕ иу ахӕм домӕн бар лӕвӕрдта, афтӕ дӕр зӕгъӕн и бакастӕн. Ӕмӕ домид у ныртӕккӕ гамазы чи скодта йӕ кредит, банчы ӕхца чи райста, уыдонӕн ӕмгъуыд нал и, зӕгъгӕ. Уӕд уый цӕимӕ баст уыди? Нӕ бамбӕрстон фарста. Ома йын йӕ ӕмгъуыд систой срок действия выплаты кредита уырыссагау кӕй фӕхонынц, нӕ уый нал и, зӕгъгӕ. Ахӕм хабар дзы нӕй? Афтӕ уӕвӕн нӕй. Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, раст Уый хъӕууон ипотекӕ исынмӕ куы рбацыд, уӕд йӕ гӕххӕтт куыддӕриддӕр фыст ӕрцыд, уымӕн ӕндӕрхуызӕн гӕнӕн нӕй. Хорз, ма раиртасын хъӕудзӕн йӕ ацы фарст, ома дыууын фондз азмӕ фӕнда дӕ ма дӕ фӕндӕуттӕр хъуамӕ бафидай дӕ хӕс. Зӕгъӕм, фӕндзай аз дыл цӕуы, уӕд дӕ бон у 15 азмӕ райсын ӕрмӕстдӕр. Уымӕн ӕмӕ фыст дын куы фӕуа, уӕд дыл 65 азы фылдӕр хъуамӕ ма цӕуа. Ма ерсы 15 азы зайы, ӕмӕ уыцы 15 азмӕ дын хъӕууон ипотекӕ ратдзыстӕм. Ма дын афтӕ банымайдзысты, цӕмӕй дыл 65 азы куы сӕххӕст уа, уӕдмӕ дын фыст фӕуа ӕппӕтӕй дӕр. Мӕ уымӕй аразгӕ у, афӕдз цас фиддзынӕ уыцы бӕрц. Къаддӕр, зӕгъӕм, фӕнды дӕ, дӕ бон у райсын 20 азмӕ, фӕлӕ дӕ фӕнды дӕс азмӕ. Дӕ гӕнӕнтӕ ӕмӕ дӕ уавӕртӕм кӕсыс, мӕ дӕ бон уыдзӕн фидын фылдӕр. Ӕмӕ дӕ кӕд фӕнды, уӕд дӕ дӕс азмӕ дӕр дӕ бон у скӕнын. Махимӕ баныхас кӕнӕм, гӕххӕттытӕ афтӕ барӕвдз кӕндзыстӕм ӕмӕ дӕс азмӕ бафиддзынӕ. Хорз. Ноджыдӕр ма куыд загътон, афтӕмӕй мах адӕмимӕ ныхас кодтам, нӕ фӕндыди алы хуызты базонын, цыма ацы программӕйы тыххӕй зонынц ӕви нӕ. Иу уый социалон хызты сарӕзтам ӕрфарст, иннӕ та ма нӕ уацхӕссӕг Уыртаты Сӕрмӕт ӕрзылди горӕты цӕрджытыл, уымӕн ӕмӕ фылдӕр горӕты цӕрджыты фӕфӕнды хъӕуы рцӕрыны, цы нын загътой, зонынц ацы программӕйы тыххӕй ӕви нӕ, стӕй куыд спайда кӕниккой уыцы ипотекӕйӕ, цы дзуаппытӕ нын радтой, уымӕ бакӕсӕм, уый фӕстӕ раздӕхдзыстӕм нӕ ныхасмӕ. Хъӕуон ипотекӕйы тыххӕй фехъуыстай? О. Мӕ дзы куыд спайда кӕнис? Уыцы программӕ фадат дӕтты паддзахады ӕхца райсын ӕфстау ӕмӕ дзы хӕдзар балхӕнын, кӕнӕ та зӕхх райсынмӕ дӕхи цавӕрфӕнды ахӕм хӕдзар самайын. Мӕ ӕз дӕр райсин ипотекӕ, цӕмӕй дзы зӕхх райсон ӕмӕ мӕхи цавӕрфӕнды ахӕм хӕдзар самайон. Фехъуыстон. Ер дзы куыд спайда кӕнис? Ма дзы куыд ис пайдагӕнӕн? Хъӕуы дзы зӕхх райсин, ӕвӕццӕгӕн, ме хӕдзар самайын, ӕндӕр ма дзы куыд ис пайдагӕнӕн? Может, чи зоны, ӕз исты нӕ зонын, фӕлӕ дзы афтӕ спайда кӕнин, гӕнӕн мын куы уаид, уӕд. No. Никуы фехъуыстон хъӕуы ипотекӕйы тыххӕй. Ма дӕ фӕндид хъӕуы зӕхх райсын, кӕннод та хӕдзар балхӕнын? О. Хъӕуы мӕм хуыздӕр кӕсы, чем город. Обстановка хуыздӕр у, что спокойно дӕр. Махӕм программӕ ис, хъӕуы ис райсӕн хӕдзар, кӕннод зӕхх, ӕмӕ дын уый ипотекӕйы ратдзысты. Сразы уаис? О, фӕлӕ нырма нӕма цалынмӕ куыстӕттӕ не ссарон, уӕдмӕ. Хъӕуон ипотекӕйы тыххӕй фехъуыстай? Фехъуыстон. Ӕмӕ йӕ куыд спайда дзы кӕнис? Ну, горӕтмӕ хӕстӕг исты хъӕуы хӕдзар райсин. Йӕ процент дӕр гыццыл у, 3% йеддӕмӕ нӕу ӕмӕ пайда у. Бауаиккам мы, бафӕрсиккам, цы ставкӕ, процентный ставкӕ, ну, цы дзы хъӕуы уымӕн ипотекӕ райсынмӕ, ну, базонин. Хи хӕдзармӕ хъӕуид квартирӕ цӕрынмӕ мӕ хӕдзар фӕнды райсынмӕ. Но кӕм райсын, уый нӕ хъуыды кодтон афтӕ, нӕ кӕцы хъӕуы. Хъӕуон ипотекӕйы тыххӕй фехъуыстай? Нӕ фехъуыстон. Фехъуыстон, о, мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг хорз хабар у. Уый тыххӕй ӕмӕ исты хъуыдытӕ кӕмӕ уа, уыдонӕн фадӕттӕ фӕзындти кӕнӕ зӕхх райсын, кӕнӕ хӕдзар райсынмӕ, стӕй дарддӕр цыдӕртӕ архайын аразынмӕ, афтӕ. Ахӕм рауади нӕ ӕрфарст адӕмӕн сӕ фылдӕр хай. Загътой, хъӕуы цӕуылнӕ ницы бахъыгдардзӕни, хъӕуы цӕрын сӕ фӕнды, уый тынг хорз у. Светлана, зӕгъ-ма, ипотекӕйӕ, ипотекӕ исгӕйӕ нӕ адӕймагимӕ кусы ӕрмӕстдӕр мӕнӕ банк, зӕгъӕм, хъӕууонхӕдзарадон банк, ӕфснайӕн банк дӕр ма нӕ республикӕйы кусы ацы программӕ гӕсгӕ, ӕви ма ипотекӕ исгӕйӕ ӕндӕр куыстуӕттӕ дӕр цавӕрдӕр хайад райсынц? зӕгъӕм, министрадтӕй, хъӕууон хӕдзарады министрад, ӕрмӕстдӕр банктимӕ кусы? Банкимӕ. Банкимӕ хъӕууон ипотекӕмӕ чи рбацӕуа, уый кусы ӕрмӕстдӕр банкимӕ. Цӕмӕй йын ӕнцондӕр уа, йӕ бон ма у интернеты уылты дӕр гӕххӕттӕ бадӕттын. Фӕлӕ министратимӕ адӕймаг никуыд кусы. Хорз бамбӕрстон. Мадӕлты капиталы ипотекӕйы ӕхца бафидӕн О, ис. Хуымӕтӕг ипотекӕйы куыддӕриддӕр у, ам дӕр афтӕ. Уӕд ма ахӕм фарст дӕр цӕрӕн пункт равзарӕн и адӕймаджы кӕм фӕнды, уым дзырдӕн зӕгъӕм, мӕн фӕнды уӕлдай нӕу цыфӕнды хъӕу дӕр мӕн ӕмӕ зӕгъӕм дур-дурмӕ бафӕндыди. Ӕмӕ уӕдмӕ мӕн мӕ бон ӕрбацӕуын у сымахмӕ мӕ зӕгъын, мӕн ӕмӕ йӕ цы хъӕу хъӕуы, мӕ мӕ иум хӕдзар саразын фӕнды. Ӕнӕмӕнг адӕймаг йӕхӕдӕг хъуамӕ равзара, кӕмӕй фӕнды хӕдзар йе саразын, йе цӕттӕ хӕдзар балхӕнын. Ӕмӕ махӕн уӕлдай нӕу. Кӕмдӕриддӕр зӕгъа, кӕй хъӕуы ипотекӕ, уый, ууыл архайдзыстӕм. Ӕмӕ адӕм арӕхдӕр цы равзарынц зӕхх балхӕнынӕн, райсынц ипотекӕ, уый тыххӕй дӕр ис ипотекӕ саразӕн, нӕ? Зӕхх балхӕныны тыххӕй. Нӕ, хъӕууон ипотекӕ ӕрмӕст зӕхх балхӕнӕн нӕй. Зӕхх куы лхӕнай, уӕд ыл хъуамӕ хӕдзар саразай. Ӕрмӕст зӕххы хай нӕй райсӕн. Кӕнӕ цӕттӕ хӕдзар хъуамӕ балхӕнай, куыд загътон, раздӕр фондз азӕй фылдӕр кӕуыл нӕ цӕуа, ахӕм, кӕнӕ та балхӕн зӕхх ӕмӕ йыл сараз хӕдзар. Ма уыцы зӕхх балхӕнынӕн дӕр ӕмӕ хӕдзар саразынӕн дӕр сымах дӕттут кредит? О. Ага, дыууӕ хъуыддагӕн дӕр хорз бамбӕрстон. Растӕй бамбӕрстон, нӕ режиссертӕ мын афтӕ зӕгъынц, цыма нӕм телефонӕй ӕрбадзырдтой цавӕрдӕр фарсты, нӕ телевизормӕ кӕстӕм, табуафси хъусӕм дӕм дӕ фарст ратт. Фыццаг фарст. Алло, дӕ изӕр хорз. Не могу оформить хъӕууон ипотеку. Иу хатт ма бафӕрс, куыд зӕгъыс? Ӕрыдоны цӕрын мӕ хъӕууон ипотекӕгӕн мӕ бон у как так считается городским О, ома ӕрдоны цӕрӕг дӕ ӕмӕ дӕ фӕнды хъӕуы хъӕууон ипотекӕ саразын. Ну, в Ардоне не могу построить дом. О, бамбӕрстам дын дӕ фарст, бузныг. Табуафси, Светлана. О, Ардоны уӕ кӕд фӕнды хӕдзар балхӕнын, йе саразын, уӕд ис ахӕм гӕнӕнтӕ. Мӕнӕ куыд загътон, гыццыл раздӕр Дзӕуджыхъӕуы Беслӕн ӕмӕ Мӕздӕгӕй уӕлдай Иннӕ хъӕуты ӕмӕ горӕтты алкӕмдӕр ис балхӕнӕн хӕдзар. Йе хъӕуы цӕрӕгӕн йӕ бон у хъӕуы йӕхи хъӕуы кӕм йӕхи хъӕу дӕр и балхӕнын. Ага, стӕй йӕ кӕмдӕриддӕр фӕнды уым горӕтӕй фӕстӕмӕ. О. Бамбӕрстам. Дарддӕр ис нӕм видео фарст. Мӕ ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзӕн, цӕмӕй нын ӕй бацӕттӕ кӕной равдисынмӕ. Нӕ программӕмӕ куы цӕттӕ кодтам, уӕд нӕм бирӕ алыхуызон фарст ӕрбарвыстой нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ ӕмӕ уыдонӕй иу у, уый дӕр мӕнӕ Ӕрыдоны цӕрӕг ныртӕккӕ иу ном, табуафси хъусӕм ын йӕ фарстмӕ. Уе зӕртӕ хорз, ис мӕм ахӕм фарста. Хъӕууон ипотекӕйы кредит исгӕйӕ, документтӕ интернеты фӕрцы бадӕттӕн ис, хуымӕтӕг ипотекӕ исгӕйӕ куыд вӕййы, афтӕ ӕви ӕнӕмӕнг хъуамӕ банчы клиент уай? Бузныг йӕ фарстӕн. Рдӕбонӕн мӕмӕ гӕсгӕ фарсты хайӕн дзуапп радтай, фӕлӕ ма уӕддӕр интернеты фӕрцы зӕгъы бадӕттӕн ис документтӕ, стӕй хуымӕтӕг ипотекӕ искӕй куыд фӕдӕттынц, афтӕмӕй ӕнӕмӕнг мӕхӕдӕг сӕмхӕццӕ дӕн. Хуымӕтӕг ипотекӕйы куыд вӕййы, о, афтӕ документтӕ интернет фӕрцы бадӕттӕн ис ӕви нӕ? О, бамбӕрстон ын йӕ фарста. Ис бадӕттӕн интернеты фӕрцы гӕххӕттытӕ, йӕ паспорт ӕмӕ йӕ мызды гӕххӕтт хъӕудзӕн куыстӕй кӕй райсдзӕн, уый. Ис дзы ахӕм сыф интернеты свое жилье. Ма ордӕм Уый кӕм паддзахадон лӕггӕдты госуслугӕтӕ кӕй хонынц, уым ӕви кӕм? Наа, хицӕн у интернеты. Госуслугӕты уылты дӕр и. Йе ркӕд кусгӕ кӕны, ӕнӕмӕнг та йӕ кусын хъӕуы, цӕмӕй ипотекӕ райса уый. Уӕд госуслугӕты уылты йӕ куы кӕна, куы дӕтта йӕ гӕххӕттытӕ, уӕд ӕй уым йӕ мызды гӕххӕтт дӕр нӕ хъӕуы. Ис та уый тыххӕй конд у свое жилье хуыйны. Ууылты та ноджы ӕнцондӕр у мӕнмӕ гӕсгӕ. Хорз, бамбӕрстам. Дарддӕр иу ахӕм фарстмӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, мӕнӕн мӕ фыды фыды хӕдзар ис бӕлвырд хъӕуы. Уыцы хӕдзар нал бӕззы, ныззӕллаги, зӕхх у, дзырдӕн зӕгъӕм, бинонтыл конд. Ӕмӕ уӕд мӕнӕн мӕ бон у хъӕуын ипотекӕйы программӕйы бацархайын ӕмӕ нӕ зӕххыл саразын хӕдзар, ӕрмӕст хӕдзар саразыны тыххӕй спайда кӕнын ипотекӕйӕ. О, ахӕм гӕнӕн дӕр и. Хӕдзар зӕхх дын ис ӕмӕ ипотекӕ исыс ӕрмӕстдӕр хӕдзар саразыны тыххӕй. Афтӕ дӕр ис гӕнӕн. Ага, уый дӕр хорз хъуыддаг. Ноджыдӕр ма нӕм ис иу видео фарст ӕмӕ ныхасы бар дӕттӕм ныр та Алагиры цӕрӕгӕн. Ӕрыгон чызг Мадинӕ цавӕр фарст нӕм ӕрбарвыста, та бафсӕхъусӕм. Уый зӕр хорз. Зӕгъут-ма уӕ хорзӕхӕй, цавӕр бартӕй фӕцух уыдзынӕн хъӕуон ипотекӕ куы скӕнон, уӕд? Зӕгъӕм ӕй, цас рӕстӕг нӕ уыдзӕнис хӕдзар ауӕй кӕнын? Бамбӕрстай фарст? О, бамбӕрстон ӕй. Хъӕуон ипотекӕ куы скӕнай, уӕд цалынмӕ фыст ӕрцӕуа, уӕдмӕ йӕ уӕй кӕнӕн нӕй. Афтӕ куы баныхас кӕна, зӕгъӕм, ссардтай ӕлхӕнӕг, ӕмӕ ӕлхӕнӕг кӕд сразы уа йӕ хъӕууон ипотекӕйӕн бафидын банчы, уӕд ӕй йӕ бон уыдзӕн ауӕй кӕнын. Ӕрмӕстдӕр афтӕ. Ага, хорз, бамбӕрстам. Дарддӕр. Ис ма нӕм иу ахӕм ӕрфарсты хуызы. Нӕ банчытӕ куыд кусынц адӕмимӕ йе уый тыххӕй бӕрӕггӕнӕнтӕ. Уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ ист сты ӕппӕтуӕрӕсейон банктӕй, хъӕууонхӕдзарадон банкӕй, ӕппӕтуӕрӕсейон ӕмӕ ӕфснайӕн банчы. Нӕ режиссертӕй ракурдзынӕн, цӕмӕй нын ӕй равдисой уӕ хорзӕхӕй. Ӕмӕ дзы ныхас цӕуыл цӕуы, уыдон сты фарон, фароны бӕрӕггӕнӕнтӕ. Фарон хъӕууонхӕдзарадон банк райста уӕртӕ 191 500 курдиаты. Кредитты та радта ӕрмӕстдӕр 101 000 адӕймагӕн. Уымӕй нӕ 191 000 ӕмӕ ӕрдӕгӕн сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой, ӕмӕ уыдонӕн се рдӕгӕн дӕр уӕртӕ курдиӕттӕ нӕ радта. Иннӕ банк та у, иннӕ банк та у ӕфснайӕн банк, Сбербанк чи хуыйны, уый. Фарон райста 42 000 курдиаты, кредиттӕ та радта 55 000 адӕймагӕн. Ома ӕфснайӕн банкӕн афтӕ уай, кӕд курдиӕттӕ къаддӕр райста, уӕддӕр проценттӕм гӕсгӕ фылдӕр радта адӕмӕн разыйы дзуапп. Ер цӕймӕ баст уый, Светлана, кӕсӕм ӕмӕ хъӕууонхӕдзарадон банк куыддӕр карздӕр кӕсы уыцы хъуыддӕгтӕм. Цӕймӕ баст у уыцы хъуыддаг? Ер чи бадӕтты йӕ курдиат хъӕууон ипотекӕ райсыны фӕдыл, уый алхатт нӕ бантысы. Уымӕн ӕмӕ гыццыл раздӕр бафидын кӕронмӕ? Нӕ, райсын, хъӕууон ипотекӕ райсын. Ахӕм курдиаттимӕ тынг бирӕ адӕм ӕрбацӕуы, сӕ гӕххӕттытимӕ ӕрбацӕуынц, фӕрсынмӕ дӕр ӕрбацӕуынц. Фӕлӕ сын гӕнӕн нӕ вӕййы, уымӕн ӕмӕ, куыд загътон, кӕнӕ йӕ мызд фаг нӕ вӕййы, кӕнӕ йыл ӕндӕр хӕстӕ вӕййы, ӕмӕ дзы нӕ вӕййы хъӕууон ипотекӕйы фаг цӕмӕй йыл скӕнӕм ма ипотекӕ. Ӕмӕ уӕд дзырдӕн зӕгъӕм, Ер мӕ бон нӕу зӕгъын карздӕр карздӕр кӕсӕм гӕххӕттытӕм ӕмӕ адӕммӕ ӕви нӕ нӕу мӕ бон уый зӕгъын, уымӕн ӕмӕ тынг лӕмбынӕг кӕсӕм ӕмӕ ӕххуыс кӕнӕм, нӕ бон куыддӕриддӕр у, афтӕ алкӕмӕн дӕр. Афтӕ уын рауайы ӕмӕ дзырдӕн зӕгъӕм, кредит райстой, фӕлӕ йӕ сӕ бон фидын нал баци. Ӕмӕ уӕд уыцы бадзырд, чи у кредит исыны, уый хӕлд ӕрцӕуы, ӕмӕ адӕм ӕнӕхӕдзарӕй дӕр баззайынц, стӕй ма, стӕй ма цы? Ӕрхъӕуон ипотекӕтӕй афтӕ нӕма уыди иу хатт дӕр. Нӕ. Федта иуылдӕр сӕ фидынц? Хорз сӕ фидынц, о. Ой, тынг хорз хабар. Уӕддӕр хъӕуон кредит ӕмӕ ипотекӕ хуыздӕр махсджиагдӕр уый, уымӕй дӕр бӕрӕг у. Ер домӕнтӕм гӕсгӕ ӕрдӕбонӕй загътай, хӕдзарыл хъуамӕ 35 азӕй фылдӕр ма цӕуа. Нӕ? Ӕмӕ хъӕуккаг хъӕуккаг хӕдзар та фондз азы куы цӕуа, уӕд уый ног хӕдзарыл нымад у. Йӕ ног хӕдзар ауӕй кӕнын кӕй бафӕнддзӕни, ӕмӕ уыцы хъуыддаг уӕд нӕ къуылымпы кӕны, зӕгъӕм, цӕттӕ хӕдзар балхӕнын кӕй фӕнды, йӕ уыдоны кӕм ссардзысты ахӕм хӕдзӕрттӕ? Ӕнӕмӕнг кӕны къуылымпы, уымӕн ӕмӕ тынг зын у ныртӕккӕ ног хӕдзар ссарын, уӕййаг чи у, ахӕм. Йе фылдӕр ахӕм курдиатимӕ цӕуын байдыдтой хӕдзар саразыны тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ зын у ссарын, о, зын у ссарын ног хӕдзар хъӕуы мидӕг. Йӕ ног хӕдзар йӕхицӕн саразы алчи, йӕхицӕн цӕрынмӕ. Мӕ уый тыххӕй о. Ернауи куы ныхас кодтам ацы хъуыддаджы фӕдыл, уӕд сымбӕлдыстӕм Ипотекӕтимӕ чи кусы, ахӕм брокер, зӕгъгӕ, риэлторты дӕр дзы хонынц. Ӕмӕ уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, адӕм кӕмдӕр гӕххӕттытӕ ӕмбырд кӕнын сӕ зӕрдӕмӕ бынтон тынг нӕ фӕцӕуы, кӕмдӕр сӕ нӕ февдӕлы. Ӕмӕ нӕм ахӕм дӕсныйад дӕр фӕзынди, ӕмӕ ахӕм лӕггӕдтӕ кӕнӕг адӕм дӕр. Ӕмӕ адӕмӕн сӕ къух ӕнцондӕр кӕнынц. Ӕмӕ йемӕ ныхасгӕнгӕйӕ загъта, афӕдзӕй-афӕдзмӕ хъӕууон ипотекӕйы бацархайын кӕй фӕнды, уыцы адӕмы нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕны, йӕ уый тыххӕй. Нӕ уацхӕссӕг йемӕ сымбӕлди ӕмӕ се хсӕн цы цыбыр ныхас рауади, уымӕ байхъусӕм табуафси. Сельский ипотекӕ фӕстаг азты адӕм арӕх бацархайынц ӕви бирӕтӕ нӕ зонынц ацы программӕйы тыххӕй? Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, ацы программӕ бирӕтӕ зонынц ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ дӕр тынг фӕкӕсынц. Ацы хатт прием заявок Сбербанк куы райдыдта, уӕд дыууӕ къримы фӕци лимит. Фӕлӕ бирӕтӕ сӕ ныфс нӕ хӕссынц, ӕвӕццӕгӕн уымӕ гӕсгӕ ӕмӕ сӕм кӕсы мӕ сельский ипотекӕйы хӕдзар куы райсон, уӕд мын зындӕр уыдзӕнис. Хъуамӕ хӕдзарыл ма цӕуа фондз азӕй фылдӕр мӕ бирӕтӕ уымӕ гӕсгӕ бакъуылымпы вӕййынц. Фӕлӕ ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, ис ссарӕн ахӕм хӕдзӕрттӕ. Ерма мӕм уӕд фарст ис. Загътай къуылымпы, зӕгъгӕ. Йемӕ цӕй тыххӕй ацы ипотекӕ райсай, уый тыххӕй цавӕр къуылымпыдзинӕдтӕ фӕзыны адӕммӕ ӕмӕ сӕ куыд алыг кӕнынц? Бирӕ хатт рауайы афтӕ, ӕмӕ хӕдзары хицаумӕ бирӕ гӕххӕтт нӕ вӕййы. Мӕ уый дӕр уже рӕстӕг у, цӕмӕй уыцы гӕххӕттытӕ ногӕй архивӕй сисай. Мӕ уый дӕр рӕстӕг у, мӕ уымӕ гӕсгӕ бакъуылымпы вӕййы. Ӕмӕ цавӕр адӕмы категори бахауы мӕнӕ ипотекӕ райсон, зӕгъгӕ? Ӕвӕццӕгӕн, молодежь уыйас нӕ, ӕвӕццӕгӕн сӕ фӕфӕнды сабырдзинад, ды цӕрын свежий воздухмӕ. Уыцы ипотекӕ арӕх фӕфӕрсынц ахӕм адӕм. Ӕмӕ ма дӕ практикӕйы ахӕм дӕр вӕййы, адӕм цӕстфӕлдахӕн митӕ акӕнынц, ома ацы ипотекӕ райсон, зӕгъгӕ. Уыди ахӕм? Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм митӕ нӕ уыди, фӕлӕ сӕ фылдӕр хатт фӕфӕнды адӕмы ӕнӕфыццаг взносӕй райсын. Мӕ куыд фӕзӕгъынц, хицауад ничи асайдзӕн, уый та банк у. Мӕ ахӕм митӕ сӕ фӕфӕнда кӕнын. Хорз, бузныг, Зӕлинӕ. Бамбӕрстам, фӕлӕмбынӕгдӕр кодтам ацы программӕйы сусӕгдзинӕдтӕ. Ерӕй зондзыстӕм, куыд хъӕу, цы хъӕу, мӕ куыд райсын у. Бузныг. Дзӕбӕх ут. Сӕрмӕт Нартыхты Зӕлинӕйы бӕстон ӕрфарста, фӕлӕ уӕддӕр цӕстфӕлдахӕн миты тыххӕй сымбӕлут ахӕм хъуыддӕгтыл мӕ кӕйдӕр фӕнды цавӕрдӕр хин митӕ кӕнын. Фӕндгӕ сӕ ӕвӕццӕгӕн фӕкӕны, фӕлӕ дзы уайгӕ нӕ ракӕндзӕн. Хорз, иу ахӕм фарст ма мӕм и. Закъонмӕ мӕ домӕнтӕм гӕсгӕ нӕ цӕрӕнбынатӕн ног хицӕуттӕ куы фӕзына, балхӕдтам хӕдзар, уӕд дӕ регистраци та дӕ, зӕгъӕм, горӕты, Дзӕуджыхъӕуы кӕнӕ ӕндӕр центрон пункты, уӕд дзы хъуамӕ ӕнӕмӕнг срегистраци кӕнай дӕхи 180 боны мгъуыдмӕ хӕдзары хицӕуттӕ. Уыцы хъуыддагимӕ йе се ппӕт вӕййынц зонгӕ ӕмӕ уыцы хъуыддаг искӕй фӕкъуылымпы кодта, уый та ма дзы цӕмӕ хъуыди, зӕгъгӕ? Нӕ, никӕй фӕкъуылымпы кодта, уымӕн ӕмӕ хъӕууон ипотекӕ чи райсы, уый йӕ райсы, цӕмӕй дзы цӕра. Ӕмӕ куы рбацӕуынц фыццаг хатт фӕрсынмӕ, уӕд мах уыдӕттӕ радзурӕм. Цӕмӕй цӕттӕ уой, что йӕ баивын хъӕудзӕн йӕ регистраци. Цӕрӕнбынат. О, йӕ цӕрӕнбынат. Ӕмӕ нӕ уый ӕрдӕбон дӕр ма загътай, ӕмӕ хъуамӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ног регистраци кӕна ӕви йӕ фидар кӕна, уый О, хъуамӕ махмӕ ӕрбацӕуа ӕмӕ махӕй фенӕм, что нӕ баивта йӕ цӕрӕнбынат афӕдзы мидӕг дыууӕ хатты. Ома хӕдзар райста ипотекӕмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ афӕдз дыууӕ хатты сымахмӕ цӕуын хъӕуы, цӕмӕй зӕгъа, о, цӕгӕйдӕр ам цӕрын. Мӕ уый цӕмӕ конд цӕуы афтӕ? Ну, нӕ зӕгъдзынӕн, цӕмӕ конд цӕуы, уымӕн ӕмӕ цӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн, адӕмӕй цӕрынмӕ нӕ райсынц ипотекӕ. Цӕмӕй цӕгдӕр цӕрой хъӕуы. Мамай цӕмӕй паддзахад дӕр нысан кӕна, цӕгӕйдӕр нысанмӕ гӕсгӕ райста уыцы хӕдзар. Светлана, стыр бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыд ӕмӕ нӕ дзуаппытӕн, нӕ фарстытӕн бӕстон дзуаппытӕ кӕй радтай, уый тыххӕй. Сымахӕн дӕр бузныг, мӕн фӕнды, цӕмӕй фылдӕр адӕм базоной, фехъусой ӕмӕ спайда кӕной хъӕууон ипотекӕйӕ. Ӕмӕ цӕмӕй хъӕуты фылдӕр адӕм цӕра. О, ӕнӕмӕнг. Бузныг, зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ууыл нӕ ныхас нӕма фӕци, нӕ программӕ нӕма фӕци, йӕ дыккаг хайы сӕмбӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр кӕнӕм мах нӕ программӕ Комӕй-коммӕ. Нӕ республикӕйы скъолаты 205 куысты бынатӕй фылдӕр сты уӕгъд. Уыцы хъуыддаг сбӕрӕг и Дзӕуджыхъӕуы куысты бынӕттӕ дӕттӕг армукъа куы сарӕзтой, уӕд. Ахуыргӕнджытӕ фылдӕр нӕ фаг кӕны хъӕуккаг скъолатӕ. Нӕ республикӕйы уыцы уавӕр ӕппӕтӕй риссагдӕр у Рахизфарс ӕмӕ Дыгуры районы. Цавӕр мадзӕлтты фӕрцы ис ӕрыгон специалистты хъӕууон скъолаты бауромӕн ӕмӕ ныридӕгӕн уыцы хъуыддаг кӕй къухы ӕфты, уыдӕттыл дзурӕм нӕ республикӕйы ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрады национ хайады сӕйраг специалист Габеты Лаурӕимӕ, Ӕрӕфы районы ахуырады управленийы сӕргълӕууӕг Хъӕбӕлоты Залимимӕ ӕмӕ Алагиры районы Рамоновайы хъӕуы скъолайы сӕргълӕууӕг Бутаты Зауримӕ. Уый зӕр хорз. Бузныг абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй 205 бынаты ныртӕккӕ нӕй скъолаты, куыд загътам, афтӕмӕй гӕнӕнимӕ ма дзы ныртӕккӕ дӕр уыцы нымӕц гыццыл аивта, уымӕ хорзырдӕм нӕ зӕрдӕ уый зӕгъы, уымӕн ӕмӕ ацы армукъа уыди цалдӕр къуырийы размӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Лаура, фыццаг уал дӕу фӕнды мӕн бафӕрсын. Ер загътам, ӕмӕ ӕппӕты фылдӕр бынӕттӕ нӕ фаг кӕнынц хъӕуты, районты. Уавӕр ӕппӕтӕй зындӕр кӕцы ран у районтӕй? Республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад, уӕлдайдӕр та нӕ министр Алибегты Элла йӕ хъус тынг дары, цӕмӕй республикӕйы скъолатӕ цухгонд ма уой ахуыргӕнджытӕй. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ууыл кусӕм ӕрвылбон дӕр. Ӕмӕ нӕ куыст дарддӕр афтӕ уыдзӕн, ӕмӕ мӕнӕ ацы ярмаркӕйы фӕстӕ мӕнӕ куыддӕр скъолатӕ цалцӕггонд ӕрцӕуой, афтӕ хъус дарддӕр ӕрцӕудзӕни ӕмӕ нӕ фаг кӕны ахуыргӕнджытӕ, уым сӕ бацалцӕг кӕндзыстӕм. Дӕ фарсмӕ Рафы районы ахуырады управленийы сӕргълӕууӕг бады Залим. Дӕ хорзӕхӕй зӕгъ-ма, Рафы районы та уӕд уавӕр ӕппӕты тыхстдӕр кӕцы ран и, кӕцы хъӕуты? Куд ӕй ӕнгъезуй, уотемӕй Рафи райони дууадӕс скъола ес, ма ӕвӕджи хонхи скъолатӕ ка нцӕ, етӕ ахургӕнгутӕй нӕхъӕртгӕ дӕр фӕуунцӕ. Уой туххӕй ма цӕргутӕ дӕр си мӕнкъӕй дӕр ес, удта идарддӕргомауӕй райцентрӕй дӕр. Фал ибӕл архайӕн нӕ райцентр Чкола ка ӕй, Ирӕфи райони, удта горӕтӕй дӕр цӕмӕй цӕуонцӕ, уомӕ гӕсгӕ. Фал нӕмӕ нӕ хъӕртуй ахургӕнгутӕ куд зӕгъун, уотемӕй математики, физики, биологий ахургӕнгутӕ ма мӕнӕ мӕнкъи раздӕр куд загътан, уотемӕй мах дӕр нӕ район дӕр ярмаркӕй архайдта. Архайдта. Ма нин дзуапп равардтонцӕ ӕрцӕунмӕ нӕ ӕгӕвӕдзи Ирӕфи райони гас районтӕй дарддӕр ма нӕмӕ цӕуджинан зӕгъин уӕхӕн дзуапп равардтонцӕ студенттӕ дӕр ка фӕууодзӕй шанс. Ома раст бамбӕрстон, сыхгӕндзысты студенттӕ уыцы бынӕттӕ, ахуыргӕнджытӕ кӕм нӕй, уыдон? Архайджан сӕбӕл. Уой туххӕй ма ӕгас бунӕттӕ ӕхгӕд не рцӕудзӕнцӕ, фал хъӕбӕрдӕр кӕмӕй тухсӕн, ечи предметтӕ бахгӕд цӕудзӕнцӕ. Мыййаг нымӕци цал ахуыргӕнӕджы хъӕуы Ӕрӕфы районы, стӕй кӕцы хъӕутӕ сты фылдӕр? Гӕнӕнимӕ нӕм чидӕр телевизорӕй кӕсы ӕмӕ загъта, зымӕгӕй хъуамӕ Махческы ахуыр кӕнынмӕ кусынмӕ ацӕуын. Алли мӕйӕ дӕр мах ӕрӕмбурд кӕнӕн ка нӕ фаг кӕнуй, ечи ахургӕнгутӕ Ирӕфи райони дӕр нӕмӕ ӕрбацӕунцӕ, раздӕр ба сӕ нимайӕнт, ка нӕмӕ нӕ фаг кӕнуй, мӕнӕ кӕмӕй загътон, ечи ахургӕнгутӕ республикӕй ахурад ӕма наукӕй министрадмӕ дӕр рарветӕн ӕма алли мӕй дӕр фӕйнӕхузи фӕууй. Уой туххӕй ма ес нӕмӕ берӕнсчи ка косуй, уӕхӕн ахургӕнгутӕ дӕр ма етӕ дӕр ку ниууадзунцӕ сӕ куст. Ес нӕмӕ мӕйӕ дууӕ мӕйӕ анз кӕмӕн фенгъӕлмӕ кӕсӕн ахургӕнӕгмӕ, уӕхӕн дӕр нӕмӕ. Мӕнӕ куд загътон, уотемӕй хуӕнхи нӕмӕ ес Махчески скъола, фарӕ мӕнӕ ечи проект земский учитель ке хонунцӕ хъӕууон ахургӕнӕг, уой фӕрчи нӕбал бафтудӕй еума ахургӕнӕг начальный скъолати. Студимӕ нӕм бады Рамоновайы хъӕуы скъолайы директор дӕр Бутаты Зауыр рыгон адӕймаг у. Зауыр, сымахӕн уе скъолайы ахуыргӕнӕг цух ӕййафы цавӕрдӕр предмет? Ӕртӕккӕ райдыдта, мӕнӕ къуыри размӕ базыдтон, уыцы ярмаркӕйы ӕз дӕр уыдтӕн ӕмӕ нӕй мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, куыд ӕрцыдис конд, уый, фӕлӕ-иу студенттӕ куы бацыдысты, уӕд номыртӕ-иу ныууагътой, ӕз райстон уӕд дыууӕ студенты номыры. Мӕ семӕ аныхас кодтон, мӕ цы рӕстӕг радзырдтой, мӕм сӕ иу дӕр нал ныффыста. Куы йӕ базыдтой Рамонова, уӕд иу дзы уыдис Мӕздӕгӕй ахуыр кӕны горӕты, Дзӕуджыхъӕуы, ӕмӕ фӕндаг куыд цӕудзӕнис. Дыккаг та уыдис нӕ ардыгӕй горӕт, нырма студент уыд цыппӕрӕймаг курсы. Дыккаг та уыдис алагираг чызг, ахуыр чи фӕцис мӕнӕ Ерахӕм, ӕмӕ куы базыдта Рамонова куыддӕр ӕрбадти, номыртӕ фӕсын райдта, ӕмӕ куыддӕр Рамонова загътон, афтӕ загъта, нӕ адард у. Алагирӕй йын Рамоновамӕ дард уыдис. Ну, цал километры, цалдӕр километры йеддӕмӕ Аст. Кӕд сӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕрмагонд центртӕ кӕй хонынц, уырдӕм фӕфӕнды кусынмӕ цӕуын? Мӕнмӕ гӕсгӕ, Эр Рамонова, зӕгъгӕ, бирӕтӕ хъусгӕ дӕр нӕ фӕкодтой, фӕлӕ куы ӕрцӕуид мӕ куы фенид, куыд дзы у, уӕд йӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуы. Дзӕгъӕл нӕ нӕ хонынц маленький Париж. Раст зӕгъгӕйӕ, Рамоновӕй змӕхдаг никуы уыдтӕн. Афтӕ йӕ цурты цы ауайы машинӕйы, транспорты еумӕй уӕлдай. Фӕлӕ уымӕй размӕ нӕ студийы уыдысты сымахӕн уӕ ахуыргӕнджытӕ, уӕрыгон ахуыргӕнджытӕ. Ӕмӕ загътой, ахӕм диссаджы скъоламӕ хъӕуы ӕмӕ сӕ ӕрфӕндыди иом кусын, ӕмӕ сӕ ныр уырдыгӕй фӕндгӕ дӕр нал кӕны. Фӕлӕ уӕддӕр ма мын зӕгъ, цавӕр предметы ахуыргӕнӕг Цыппӕрӕймаг ӕрыгон ахуыргӕнӕг мӕм уыдис ӕмӕ уый размӕ дӕр мӕм иу ахуыргӕнӕг ма уыдис, уый дӕр ӕрыгон начальник кълӕсты ахуыргӕнӕг. Мӕ иу декретмӕ ацыдис, ацы чызг йӕ бӕсты куыста, мӕ тай дӕр декретмӕ ацыдис, мӕ мын ӕй афтӕ баззадтӕн. Ноджы ма хорз бынат дӕр у, нӕ, цӕмӕй бинонтӕ скӕнай мӕ дамонды сӕрӕй уымӕн. Растӕй бамбӕрстон, ома райдайӕн кълӕсты ахуыргӕнӕг хъӕуы Рамоновайы скъолайы. Уый дӕр иу азмӕ, уымӕн ӕмӕ иннӕ ахуыргӕнӕг аз фӕстӕ рацӕудзӕн. Ага, иу афӕдзмӕ. Чи зоны ма, куы рацӕуа, уӕд йӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа ӕмӕ йӕ ацӕуын дӕр мауал бафӕнда. Бынатмӕ йын ссардзыстут, уӕд нӕ ратӕрдзыстут? Ӕртӕккӕ фарӕстӕм кълас мын дыууӕ чызджы фесты, дыууӕ ахуырдзауы нӕ, ӕмӕ бацыдысты педколледжмӕ райдайӕн кълӕсты ахуыргӕнӕг. Сӕ гӕххӕттӕ балӕвӕрдтой ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ бахаудзысты. Ӕмӕ уыдон цалынмӕ сӕ ахуыр фӕуд кӕной, уӕдмӕ мӕм, чи зоны, мӕхӕдӕг нал кусдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ бынӕттӕ фӕзындзӕн. Ома куыд нал кусдзӕнӕ дӕхӕдӕг? Скъолайы? О. Цӕуылмӕ дзы хъавыс? Уыдис-иу мӕм ахӕм хъуыдытӕ, ӕрдзы куы ницы ис. Цӕмӕ? Не зонын, ӕз алкӕддӕр фӕдзурын, цы хъуыды кӕнын, уый мӕм афтӕ кӕсы. Азӕй-азмӕ фыддӕрӕй-фыддӕр цыма кӕны хъуыддаг. Скъолайы? Ӕмӕ бӕлвырд, бӕлвырдӕй та ӕвзӕрдӕр, ома ахуырадон процесс куыд арӕзт цӕуы, ӕви ахуыргӕнӕджы бынатмӕ кады кой кӕныс? Ӕз Зыхъуаты Жаннӕимӕ кӕддӕр ӕмӕ иу передачӕйы уыдтӕн, мӕ уӕддӕр загътон, ахуыргӕнӕгӕн кад нӕй. Ермӕйас фарсты фӕдыл фӕнды аныхас кӕнын зонӕм ӕй, ахуыргӕнджытӕ нӕ фаг кӕны скъолаты йӕ уый тыххӕй. Мӕ ныртӕккӕ ахуыргӕнӕгӕн йӕ социалон уавӕрмӕ, йӕ статус ӕвзӕр кӕй сты, уый тыххӕй. Мызд ӕвзӕр и, кад ын нӕй. Ахуыргӕнджытӕн цӕуы алыхуызон социалон ӕххуыс, зӕгъӕм, куыд материалон, афтӕ саккаг кӕнӕм кады гӕххӕттытӕй, стӕй алыхуызон хӕрзиуджытӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕз гыццыл демӕ раст нӕ уыдзынӕн, уымӕн ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр ахуыргӕнӕгӕй фӕкуыстон ӕмӕ мӕ фыццаг къахдзӕф уыд сывӕллӕтты рӕвдауӕндонӕй. Ӕмӕ ахуыргӕнӕг фыццаджыдӕр уӕззау куыст у, зын нӕу. Фӕлӕ дӕ куыст, дӕ дӕсныйад куы нӕ уарзай, уӕд у, ӕвӕццӕгӕн, кӕмфӕнды адӕймаг куы куса ӕмӕ йӕ куыст куы нӕ бауарза, йӕ куыстӕн йӕхӕдӕг аргъ куы нӕ кӕна, уӕд, уӕд ын дарддӕр йӕ куысты мидӕг дӕр уыдзӕнис зын. Залиммӕ гӕсгӕ раст дӕн, Виктор та куыд зӕгъыс? Раст зӕгъут, уый тыххӕй ӕмӕ ӕз дӕр мӕхӕдӕг ахуыргӕнӕгӕй куы райдыдтон кусын, уӕд мӕнмӕ дӕр молодой уогӕй берӕ цидӕр гъуддӕгтӕ зин фӕккӕсиуонцӕ. Фал нур ба мӕхуӕдӕг берӕ молодой ахургӕнгутӕ ке хонунцӕ, етӕ ку рбацӕунцӕ косунмӕ, уӕд уӕд фӕззӕгъунцӕ, сувӕллон ахур кӕнун хъӕбӕр дессаг ӕй. Сувӕллӕнтти берӕ ахургӕнгутӕ уарзунцӕ, ма ахургӕнӕги куст хъӕбӕр дессаг ӕй. Мӕнӕн куд загъта мӕнкъей раздӕр, уотӕ ба фӕстаг дууӕ анзи син аллихузи хуарздзийнӕдтӕ кӕнун райдӕдтонцӕ. Сӕ ӕхцабӕл ке есунцӕ, уобӕл дӕр ӕфтуд цӕуй. Кади гӕххӕтӕй дӕр мӕнӕ ачи анз год педагога наставника ахургӕнӕги анз ке сухтонцӕ, уомӕй дӕр берӕ гъуддӕгтӕ конд ӕрцудӕй. Ма мӕммӕ гӕсгӕ уотӕ кӕсуй, ахургӕнӕги ном кадӕ фулдӕр-фулдӕр кӕнгӕ ке цӕуй, хеуй мах дӕр иннӕн мӕммӕ райони дӕр ка косуй, етӕ дӕр ӕй фӕззӕгъунцӕ хестӕр ахургӕнгутӕ берӕ ести ка фӕккосуй, етӕ фӕззӕгъунцӕ раздӕр ма нин уӕхӕн уавӕртӕ ку адтайуонцӕ, нур цӕхуӕн уавӕртӕ кӕнунцӕ республикӕй ахурад ӕма наукӕй министрад. Е куд ӕй зӕгъон, уомӕ гӕсгӕ сувӕллӕнттӕн аллихузон проекттӕ дӕр, точка роста дӕр кӕнунцӕ. Ма нӕ сувӕллӕнттӕ нур капремонттӕ дӕр фӕцӕнцӕ, скъолатӕ дӕр фӕххуӕздӕр ӕнцӕ, техникӕй дӕр нӕмӕ никки хуӕздӕр фӕззиндтӕнцӕ. Ма уотемӕй ахургӕнӕгӕн дӕр ӕнцондӕр ӕй косунмӕ. Кӕсут ма, ерсмах скъолай фулдӕр акуыстат, нӕ? Уый бӕрӕг у, Зауыр та ӕрыгон ахуыргӕнӕг у. Скъоламӕ раджы бацыди кусынмӕ, фӕлӕ йӕ зӕрдӕ ӕндӕр цавӕрдӕр хъуыддӕгтимӕ дзуры. Зауыр, бамбӕрста йӕ, афтӕ зӕгъынц ӕмӕ дӕ скъола, скъола нӕ уарзыс, уый тыххӕй дӕ нӕ фӕнды уым кусын? Скъола уарзын, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ выпуск нӕм куы уыдис, уӕд иу ахуырдзау ма афтӕ дӕр загъта, зӕгъон та ногӕй. Йӕ мадимӕ ныхас кодта ӕмӕ загъта, мамӕ, ӕвӕццӕгӕн ды куы амӕлай, уӕд ӕз афтӕ тынг нӕ кӕудзӕн, Зорбек Мейрбекович куы амӕла, уӕд. Ӕхсӕз азмӕ мын ой рауадис ӕмӕ сывӕллӕттӕ скъола фӕстӕмӕ уарзын райдыдтой. Ӕрмӕст сывӕллӕттӕ нӕ, фӕлӕ ма нӕ ныййарджытӕ дӕр. Ӕхсӕз азы дзы кусыс разамонӕгӕй? Ӕхсӕз аз. Мӕнӕ мын сентябрь ӕхсӕз азы сыхӕст уыдзӕн. Мӕнӕ мӕ хистӕр коллегӕтӕ цы зӕгъынц, уый дӕр ӕмбарын. Фӕлӕ Цы дӕ фӕндид, цӕмӕй скъолайы саива, цы дӕ фӕндид? Ир фӕкастӕн, ну, бацӕттӕ кодтон мӕхи гыццыл ӕмӕ фӕкастӕн, мӕ бафӕрстытӕ кодтон, нӕ зӕгъын, иннӕ коллегӕты дӕр ӕрыгон ахуыргӕнджыты уыйбӕрц нӕ зонын, фӕлӕ мӕнӕ ассоциация молодых педагогов, зӕгъгӕ, фӕзындис, ӕмӕ ёй тынг ӕхсызгон мын у, уымӕн ӕмӕ мӕ дзы ӕртӕ цыппар уыдис, нӕ мӕ дзы ӕртӕ уыцы ассоциацийы тынг арӕх уыдысты, Йӕ сӕргълӕууӕг ма мӕм кусын дӕр райдыдта, стыр бузныг ын зӕгъын. Ӕмӕ уыдон алкӕддӕр фӕзӕгъынц, сӕ зӕрдӕмӕ дзы тынг цӕуы. Раздӕр та ахӕм уавӕртӕ нӕ уыдис. Ӕз ӕй куыд зонын, афтӕ МО-мӕ-иу бацыдыстӕм, МО-йӕ уӕлдай ӕз ницы федтон. Ахуыргӕнӕгӕй куы куыстон, уӕд метод объединения ӕрыгон ахуыргӕнджытӕн уыдис. Ӕртӕккӕ та сын бирӕ уавӕртӕ, уый тыххӕй ницы зӕгъын. Сывӕллӕттӕн дӕр ма фӕзӕгъын, ӕз рӕстӕджы мӕнӕн ахӕм уавӕртӕ куы уыдаид, уӕд ӕртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, скъолайы нӕ куыстаин, фӕлӕ искӕм уӕлдӕр дӕр куыстаин. Уый тыххӕй ницы зӕгъын, фӕлӕ фыццаджыдӕр схъуындзинадӕй схонын, куыд схонын, мызд. Земский учителы кой дӕр скодтой, уый тыххӕй дӕр ницы зӕгъын. Фӕлӕ куыд ӕй уырыссагау зӕгъон, стремиться к высшему, нӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕнӕ мӕхимӕ ӕрфыстон, кӕм цавӕр мызд ис, уый. Ӕмӕ дзы мах, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг бынӕтты не стӕм. Кӕимӕ барстай, иннӕ регионтимӕ ӕви дӕсныйӕдтӕ? Цӕцӕнӕй дард нӕ лӕууӕм, средний зарплатӕмӕ кастӕн нӕ, уый фӕстӕ ма федтон выступлени дӕр Мӕскуыйы, уый та Федтон Собянины выступлени, декабры Мосгордумӕйы выступад кодта ӕмӕ уым ской кодта, Мӕскуыйы ахуыргӕнджытӕй исынц 130 мины. Уый фӕстӕ комментаритӕм дӕр ӕркастӕн, нӕ интернетӕй цы вӕййы, ӕмӕ дзы федтон ваканситӕ дӕр, комментаритӕ дӕр фыстой ӕмӕ дзы уыдис фыст, ӕртиссӕдз минӕй къаддӕр дзы ничи исы, ваканситы дӕр афтӕ. Мӕ ахӕм ваканситӕ хъӕугӕ кӕдон сты физикӕйы ахуыргӕнӕг, математикӕйы ахуыргӕнӕг ӕмӕ иннӕтӕ. Ӕртӕккӕ бахатыр кӕ, ам бадын мӕ мӕнӕ ӕвзӕр полицейский мӕ дзӕбӕх полицейский вӕййы, зӕгъгӕ, нӕ, ома не зон, ӕз сӕ ӕз мӕ ахуыргӕнджытимӕ, мӕнӕ мӕ мӕ ӕрыгон ахуыргӕнджытимӕ педдебютмӕ дӕр-иу семӕ бацыдтӕн, ме сӕм ӕнхъӕлмӕ кастӕн, цалынмӕ фой рацӕуой, фе бафарс, куыд уыдис, цы уыдис, мӕ уымӕй йӕ зонын. Хъуыддаг ма уый мидӕг и, ӕмӕ Зауыр дӕ хуызӕн ӕргом ныхас адӕймаг арӕх нӕ вӕййы. Нӕ, мӕ уый тыххӕй дӕуӕн бузныг, афтӕ кӕй хъуыды кӕныс, уый тыххӕй. Дӕхи арты бын не нзарыс, фӕлӕ ӕппӕт ахуыргӕнджыты кой фӕкӕныс ӕмӕ кӕныс. Фӕлӕ ма ам хъуыддаг сӕ мидӕг и. Афтӕ рауайы, ӕмӕ ахуыргӕнӕджы фӕсдуар куы фӕфӕрсай уынджы, дӕ мыздӕй разы дӕ уӕд зӕгъдзӕни нӕ. Ам студимӕ рбацыди, уӕд зӕгъдзӕни алцыдӕр хорз у. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы ныхӕстӕ хъусгӕйӕ, ардыгӕй мах ахуыргӕнджытӕ дзурынц, хорз у алцыдӕр, мыздӕй дӕр разы стӕм. Ӕмӕ уӕм чи хъусы ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ кӕмӕй аразгӕ сты, уыдон афтӕ зӕгъынц, а, сӕ зӕрдӕмӕ алцыдӕр цӕуы, уӕд ма нӕхи цы тухӕнӕй марӕм. Фӕлӕ, Лаура, зонын ӕй, хӕрзрӕджы нӕ республикӕйы ахуырады министр загъта, фехъусын кодта, зӕгъгӕ, фӕззӕджы скъолатӕм кусынмӕ цы ргон ахуыргӕнджытӕ ӕрбацӕуа, уыдонӕн дӕтдзысты уӕлӕмхасӕн фиддонтӕ. Уый цӕгӕйдӕр афтӕ у? Уый цӕгӕйдӕр афтӕ у. Цас уыдзӕни уыцы фиддонты бӕрц ӕмӕ сӕ цас рӕстӕг фиддзысты? Ома стимулирующий ты зӕгъыс? Ӕвӕццӕгӕн афтӕ хуыйнынц, надбавкӕтӕ кӕй хонынц, уыдон ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ. Уӕлдӕр ахуырад чи фӕвӕййы, уыцы ӕрыгон ахуыргӕнӕг куы рбакъахдзӕф кӕны скъоламӕ, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис сын алыхуызон уӕлфидӕнтӕ, мӕнӕ кӕй кой кӕныс надбавкӕтӕ, уыдон. Архайынц алыхуызон мадзӕлтты дӕр ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ, цӕмӕй сӕ куырдиат бӕрзонддӕрмӕ, уӕрӕхдӕрмӕ парахатдӕр кӕна. Мадзӕлтты кой нӕ кӕнӕм. Мӕнӕ сентябры цы ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ ӕрбацӕудзысты, уыдонӕн сӕ фиддонты бӕрц рӕстӕмбис бӕрцӕй йӕ зӕгъӕм цас уыдзӕни, хца цас исдзысты, ӕмӕ сын ӕй уыцы иу хатт ратдзысты ӕви сын ӕй ӕппыныдзухдӕр фиддзысты? Ӕппыныдзухдӕр сын ӕй фиддзысты. Алы мӕй дӕр? Уӕдӕ куыд? Ӕмӕ йӕ бӕрц бӕрӕг нӕма у? Бӕрц нӕма. Ага. Залим, сымах, о, сымахмӕ бӕрӕг у уыцы бӕрц? Ечи гъуддаги туххӕй зӕгъдзӕнӕн, нӕ сӕргълӕууӕг, республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло рахаста уӕхӕн унаффӕ, мӕнӕ куд загъта нӕ коллега, ӕрыгон косгутӕ ка рбацӕуа студент уогӕй нур ма етӕ фиццаг рӕстӕг берӕ хца нӕ исунцӕ. Уой туххӕй ма мах зонӕн, цӕмӕй фулдӕр ӕхца еса, уомӕй ибӕл ракосун дӕр гъӕуй, рӕстӕг гъӕуама рацӕуа, аттестаци дӕр гъӕуама рацӕуа. Ма нӕ сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло республикӕйи рахаста уӕхӕн унаффӕ, цӕмӕй сентябри сӕбӕл ӕфтуд цӕудзӕнӕй, мӕнӕ нур ка райдайа, институтти фӕсте ка фӕууа, уонӕн фест цӕудзӕнӕй. Бӕрцы кой не скодтай, мӕнӕ нур нечи унаффӕ гъӕуама рахӕссонцӕ, ӕнгъӕлмӕ кӕсӕн нӕуӕг мӕйи мӕхебӕл министри хӕццӕ дӕр унаффӕ кодтан, ма нин нӕуӕг мӕйӕмӕ ечи унаффӕ дӕр уже рахӕссӕнцӕ, гӕгъӕдибӕл райсинан, цӕмӕй уже бӕрӕг уа уомӕй. Но ке уодзӕнӕй, е ба Уый дарддӕр бӕлвырддӕр уыдзӕн. Уый дарддӕр бӕлвырд. Хынцфарст цӕмӕ кӕнын? Ахуыргӕнджытӕн нӕ фаг кӕны. Иуӕй дзӕнгӕрджытӕ цӕгъдӕм, нӕй ахуыргӕнджытӕ 205 ахуыргӕнӕджы бынаты, нӕй скъолаты. Ӕмӕ ныртӕккӕ нӕм цы ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ хъусынц, ныртӕккӕ бирӕтӕ рауагътой нӕ педагогон институты дӕр, университеты дӕр. Ӕмӕ хъусынц ӕмӕ зӕгъынц, бӕлвырд хабӕрттӕ, мах, мах хъӕуы бӕлвырд хабӕрттӕ, уымӕн ӕмӕ стӕм ӕрыгӕттӕ, мах цӕрын хъӕуы дарддӕр. Ӕмӕ дзы бӕлвырддзинад куы нӕ уа, уӕд сӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъоламӕ дӕр цӕуын нӕ бафӕнддзӕни. Ӕмӕ уыцы хъуыддагыл кусын хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕз скъолайӕ дарддӕр фӕлӕ уӕддӕр. Мызды хабар нывыл куы нӕ уа, йе рдзырдӕн зӕгъӕм, дӕу, Залим, цал мины фӕндид исын, цӕмӕй дӕ цард куыд дӕ фӕнда, афтӕ цӕуа. Ома парахат цард нӕ кӕндзынӕ, фӕлӕ дӕ цардыл куыд ӕххӕссай, афтӕ. Ӕз ӕй иумӕ ӕндӕрхуызы зӕгъдзӕнӕн, мӕнӕн куд загъта, уомӕ гӕсгӕ берӕ гъуддӕгтӕ син конд цӕуй. Классный руководство сувӕллӕнттӕмӕ гӕсгӕ ке райсунцӕ, уонӕбӕл дӕр син ӕфтуд цӕуй цалдӕр анзи фондз мини ке хонунцӕ федералон проектмӕ гӕсгӕ. Уомӕй Кӕнынц, фидынц, уый зонӕм, иу мин дӕр ма дзы. Ма архайынц ӕрыгон ахуыргӕнджыты алыхуызон проектты ӕмӕ грантты. Уыдон дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ сты, фӕлӕ ӕз афтӕ зӕгъын, ахуыргӕнӕг бакъахдзӕф кодтай ӕмӕ дӕхиуыл куы нӕ кусай, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр ӕхцайы фӕрӕзты тыххӕй куы рбацӕуай ӕмӕ мӕнӕ, мӕнӕ бацӕудзынӕн скъоламӕ ӕмӕ стыр ӕхцатӕ исдзынӕн. Кӕм ис ӕм стыр ӕхцатӕ? Мӕнмӕ ис афтӕ комкоммӕ уырыссагау встречный вопрос. Где Уымӕ федтай, ердӕ афтӕ зӕгъыс, нӕ, ӕмӕ кӕм исӕм, ома нӕ фӕндид, цӕмӕй исӕм. Нӕ, афтӕ нӕу. Ома, Фӕлӕ йыл дзурын та нӕ уӕндӕм. Куыд фӕзӕгъынц, хъуамӕ дӕхи дӕр равдисай, хъуамӕ бацархайай, хъуамӕ конкурсы дӕр архайай, хъуамӕ куыд ахуыргӕнӕг дӕр, афтӕмӕй дын хъуамӕ къласы разамонӕг дӕр хъуамӕ уай. Уӕдӕ куыд вӕййы? Мӕн ӕрбацыдтӕн мӕ урок радтон ӕмӕ дарддӕр мӕ хызын мӕ дӕлармы акодтон мӕ ацыдтӕн ӕмӕ ацыдтӕн мӕ сывӕллӕттӕн загътон фӕндараст ут, зӕгъгӕ, уый гӕнӕн нӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ Зауыр уый дзуринаг нӕ уыди, нӕ, ома цӕмӕдӕр гӕсгӕ ӕз ныртӕккӕ ӕмбарын Зауыры. Сымах дӕр ӕмбарын, фӕлӕ Зауыр дӕр хорз ӕмбарын, уый ӕмбарын у ӕрыгон адӕймаг. Бахатыр мах Залимӕ куыд фӕлтӕр ахуыргӕнджытӕ акуыстам скъолайы дӕр ӕмӕ мах уымӕ гӕсгӕ зӕгъӕм. Зауыр цыдӕр зӕгъинаг уыдтӕ дӕ хорз. Ӕз мӕнӕ уыцы надбавкӕйы схонӕм надбавкӕйы тыххӕй ӕмӕ ну, ахуыргӕнджыты хсӕн афтӕ ахӕм ныхас цӕуы ӕмӕ уыдзӕнис окладӕн йӕ 70%. Цӕгӕй дӕр. Ӕмӕ тынг бацин кодтам, мӕ ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ дӕр тынг бацин кодтой. Ӕрцӕгӕй куыд уыдзӕни, уый нӕ зонын, фӕлӕ мӕнӕ ахуыргӕнӕг бакъахдзӕф кодта скъоламӕ ӕмӕ ахуыргӕнӕг уый тыххӕй дӕр зӕгъон, ис мын ахӕм зонгӕ ӕмӕ йӕ ӕртӕ скъолайы йӕхимӕ хуыдтой ӕмӕ дзы иумӕ дӕр нӕ бацыдис, уый фӕстӕ сфӕнд кодта Норильскмӕ ацӕуын, уымӕн ӕмӕ йын уым, ну, Норильскы ис уым дӕр цыдӕр проект «Арктический вызов» хуыйны. Йе Норильск мӕ дысон йемӕ ныхас кодтон, мӕ мын сайт дӕр радта, мӕ уым дӕр ӕркастӕн, цы мыздтӕ сын ис, сӕ отпуск цал боны вӕййы, цы условитӕ сын ис, куыд сын скӕнынц, цы сын скӕнынц. Мӕ ма фӕстагмӕ афтӕ загъта, это на нас экономят просто. Иннӕмӕй та ис ма мын дыууӕ ӕрыгон ахуыргӕнӕгы зонгӕтӕ, уыдон дӕр Дзӕуджыхъӕуы кусынц ӕмӕ уыдон та мын афтӕ загътой, нӕхъӕн аз фӕкуыста, ӕмӕ йӕм иу хатт дӕр урокмӕ ничи бацыдис. Ӕмӕ, ома, ӕмбарын, дам, сӕ дуне бюрократи кӕй хонынц, нӕ, гӕххӕтты куыст, уый сын бирӕ ис, завучӕн дӕр, директорӕн дӕр. Открытый урок кӕн радтой, ӕмӕ йӕм йӕ наставник фӕкастис. Уымӕй уӕлдай цы кусын, уый, дам, мӕм ничи кастис. Фӕлӕ домгӕ та, дам, мӕ афтӕ кӕнынц, цыма мын баххуыс кодтой цыдӕр теттӕ скӕн, афтӕ сӕм фӕкӕсы ӕмӕ пединститутӕй кӕнӕ куы рбацӕуай скъоламӕ кусынмӕ, уӕд хъуамӕ алцыдӕр зонай. Афтӕ нӕу. Уымӕ гӕсгӕ уый алцыдӕр у скъолайы разамонӕгӕй аразгӕ. Уӕдӕ ӕз куы бакъахдзӕф кодтон скъоламӕ, уӕд мӕ разамонӕг Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, хистӕр ахуыргӕнджытӕн мӕ бафӕдзӕхста ӕмӕ загъта, ӕрыгон ахуыргӕнӕг у, мӕ хъус фӕдарут, фӕлӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ фӕстаг дыууӕ азы ӕргом нӕ республикӕйы хицауад, стӕй нӕ ахуырады министрад се ргом куыд раздӕхтой ахуырмӕ, ӕмӕ мӕ гӕсгӕ уымӕй размӕ дзы афтӕ нӕ уыд, ахӕм нӕ уыд. Ӕмӕ уал уӕд уырдыгӕй ӕрдзурӕм. Мӕнӕ гыццыл раздӕр райдыдтай дзурын де мбал ацыди Норильскмӕ, ӕмӕ стӕй Мӕскуыйӕ дӕнцӕгтӕ ӕрхастай. Уӕдӕ мӕм иу фарста ис дӕумӕ, Зауыр, зӕгъ-ма мын ӕй дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ абаргӕйӕ Мӕскуыйы, зӕгъӕм, мӕнӕ ӕз Мӕскуымӕ ацыдтӕн, ӕрыгон ахуыргӕнӕг, цас дзы исдзынӕн райдайӕнты? Ӕртиссӕдз мины. Ӕртиссӕдз мины. Ӕмӕ куырыхон фӕлтӕрдджын ахуыргӕнӕг та цас исы? Ну, дын нӕ зӕгъдзынӕн. Среднитӕм кастӕн. Дыууӕ сывӕллонимӕ ардыгӕй ацыдис сылгоймаг. Ӕмӕ махӕн мах уӕддӕр Кавказы цӕрӕг адӕм, нӕ, Ирыстон цӕрӕг адӕм, стӕй Мӕскуыйы цӕрӕг адӕм, уыдонӕн, куыд фӕзӕгъынц, сӕ социалон домӕнтӕ ӕви куыд сты, нӕ, сты алыхуызон. Каждый регион, бахатыр кӕнут уырыссагау кӕй загътон, нӕ, алы регион дӕр йӕ домӕнтӕм гӕсгӕ афтӕ аргъ кӕны. йӕ куыстӕн. Мӕнӕ ӕз куы бакъахдзӕф кодтон куыстмӕ, скъоламӕ, мӕ рӕстӕджы ахӕм фадӕттӕ, парахат фадӕттӕ куы уыдаид, нӕ, уӕд афонмӕ куыд фӕзӕгъынц. Ма кӕсут ма, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уымӕ дӕр кӕсын хъӕуы, ӕмӕ ныртӕккӕ гӕнӕнтӕ фылдӕр и фӕсивӕдӕн. Ӕмӕ цӕмӕй ды дӕ ӕрыгон специалисты ам бауромай, уый тыххӕй цавӕрдӕр цӕйдӕр тыххӕй хъуамӕ бауромой. Ӕмӕ йӕ бафӕнда ам ныллӕууын Ирыстоны. Ома ӕз афтӕ зӕгъын, куыд министрады кусӕг, ис сын алыхуызон уырыссагау надбавкӕтӕ. Ӕмӕ Мӕскуыимӕ абаргӕйӕ ӕмӕ ам абаргӕйӕ ӕвзӕр нӕ исынц. Фӕлӕ, куыд зӕгъынц, мӕнӕ ӕрбацыдтӕн ӕмӕ мӕ фӕнды стыр мызд райсын, ӕмӕ мӕхиуыл дӕр ма бакусон, ӕмӕ мӕхи дӕр ма равдисон, гом урок дӕр ма раттон. Афтӕ нӕ зӕгъынц, мӕ сӕ нӕ фӕнды кусын. Афтӕ нӕ зӕгъынц. Ер кӕд уӕ ныхтӕ заурыл ныссагътат, уӕд кӕсут ма, айраз ӕрдӕбонӕй куы сдзырдтон, нӕ ардӕм ӕрбацыдысты Рамоновайы скъолайы ахуыргӕнджытӕ, цавӕр хӕрзӕрыгӕттӕ, иу афӕдзы йеддӕмӕ дӕр дзы нӕма кусынц, афтӕмӕй нырма студенттӕ сты, цыппӕрӕм курсы студенттӕ сты. Ӕмӕ сӕ къухы цавӕрдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыди ныридӕгӕн. Цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ сты, Зауыр, Иу мын дзы ссис дебюты призер, дипломом нӕ уыдис, мӕ йын положениемӕ гӕсгӕ дарддӕр ацӕуын нӕ уыдис, ӕндӕр фыццаг бынат бацахстаид республикӕйы, уверен дӕн. Иннӕтӕ та мын куыд участниктӕ, афтӕ бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕтт райстой. О, федтат? Федтат? Хорз хабӕрттӕ. Мӕ уый ууыл дзурӕг у, мӕ сӕ кусын фӕнды, фӕлӕ ма адӕймагӕн йӕ куысты тыххӕй ӕрыгон адӕймагӕн фидгӕ дӕр куы кӕниккой фылдӕр, уӕд уымӕн та, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хъуыддагӕн ӕмбал нӕ уаид. Йосы чызг ӕмӕ йӕ мызд у 13 минмӕ ввахс. Нӕ? Сахаттӕ йын гыццыл ис, хъӕуы цӕры. Абон мӕнӕ мӕ ахуырдзаутӕ доны былмӕ ацыдысты улӕфынмӕ ӕмӕ чызг лӕууыдис ӕмӕ йӕ дзыккутӕ къорд уыдысты ӕмӕ зоны стрижкӕ скодта. О, 600 рублей дам райстой. Уыцы 13 минӕй 600 рублей стрижкӕйӕн, уый фӕстӕ ма ноджы цӕмӕндӕр, уӕдӕ йӕ бинонты дӕр, йӕ бинонты зӕгъгӕ, йӕ мад йӕ фыдимӕ цӕры ӕмӕ Нӕ зонын. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр 12 министры кусын куы райдыдтон. Ирма иу ахсджиаг фарст. Зауыр, ӕрдӕбон ӕз дзырдтай, мӕздӕггаг чызг нӕ бафӕндыди сымахмӕ бакусынмӕ фӕндаггаг? Нӕ, нӕ бафӕндыди, нӕ, Мӕздӕгы цӕры, нӕ, фӕлӕ ам ахуыр кӕны ӕмӕ куыд цӕудзӕнис мӕнмӕ? Транспорты хабар, нӕ ӕхсӕнадон транспорты фарст риссаг у ӕппӕт районты дӕр. Ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, скъолаты директортӕ, хъӕуты чи цӕры, уыдон, уыдон афтӕ зӕгъынц, бӕргӕ нӕм уаид ахӕм адӕм, ӕмӕ дзырдӕн зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуӕй цӕуынц махмӕ, уӕртӕ Ольгинскӕйы ахӕм дӕнцӕг уыди, фӕлӕ дзы транспорт, ӕхсӕнадон транспорт цӕуы ӕвзӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дӕр ахуыргӕнджытӕ сӕ ныфс нӕ хӕссынц, уӕд та скъоламӕ байрӕджы кодта фыццӕгӕм урокмӕ. Нӕ транспорт куыд цӕуы, уый се ппӕтӕн дӕр зонгӕ у. Бирӕ хъӕуты хъӕрзынц ӕмӕ дзурынц, нӕй нӕм транспорт нӕм нӕ цӕуы, зӕгъгӕ. Мӕ мӕ бафӕрсын фӕнды министрады. Сымахӕн цавӕрдӕр гӕнӕнтӕ ис, цӕмӕй транспорты министрадимӕ уыцы хъуыддӕгтыл ӕрныхас кӕнат ӕмӕ фылдӕр кӕм хъӕуы, ахуыргӕнджытӕ кӕм хъӕуынц, фӕлӕ дзы транспортимӕ къуылымпыдзинӕдтӕ кӕм и, уым цӕмӕй баныхас кӕнат комитетимӕ, мӕ зӕгъат, мӕнӕ ай царды фарста у, ӕмӕ дзы цӕмӕй скъоладзаутӕ ахуыргӕнджытӕ цӕуа, ӕмӕ ӕххӕст уый ахуыргӕнджытӕй уый тыххӕй хъӕуы ацы фарст алыг кӕнын, транспорты фарст. Ахӕм гӕнӕнтӕ уӕм и? Ӕркӕсдзыстӕм уыцы фарстамӕ, Люда, мӕнӕ цы фарста мӕм радтай, уыцы фарста ӕнӕмӕнгӕй фӕхӕццӕ кӕндзынӕн мӕ уӕлдӕр хицауадмӕ ӕмӕ ӕркӕсдзыстӕм уавӕртӕм ӕмӕ гӕнӕнтӕм. Мах уой цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ фӕрсдзыстӕм, уавӕр аивта ӕви нӕ? Фӕрсгӕ ма мӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ бакӕндзыстут, фӕлӕ йӕ уӕхӕдӕг уындзыстут. Министрады дӕр фӕрсгӕ кӕндзыстӕм ӕнӕмӕнгӕй, хъуыддаг куыд аивта, уый тыххӕй. Дзырдӕн зӕгъӕм, Залим, Ӕрӕфы районмӕ фӕндӕгтӕ дард сты, зын сты, хӕхбӕсты уӕлдайдӕр. Уым, дзырдӕн зӕгъӕм, транспортон къуылымпыдзинӕдты тыххӕй чидӕр загъта, нӕ цӕудзынӕн скъоламӕ. Нӕ нӕ уӕхӕн ахуыргӕнгутӕ тыххӕй ма Чколайы горӕтмӕ дӕр транспорт нӕма алли сахатти сахатмӕ цӕуй. Гъӕути медастӕуи ба нури куд зӕгъдзӕнӕн, идард гъӕутӕ ка нцӕ, уордӕмӕ ес. Кӕрӕдзебӕл ба уоми хъӕбӕр хӕстӕг ӕнцӕ медгъӕутӕ. Ма кӕмӕ хе транспорт дӕр ес, кӕмӕ хеуӕнттӕ дзӕгӕмӕ, ма нӕмӕ уӕхӕн фарста махмӕ нӕ фӕууй. Чколамӕ горӕти хсӕн ба нӕмӕ ес дзӕбӕх цӕуй сахатӕй-сахатмӕ ӕрбацӕунцӕ. Зауыр цыдӕр зӕгъинаг уыдтӕ, бамбӕрстон ӕй. Мӕнӕн в идеале, в идеале уырыссагауӕй зӕгъон, ахуыргӕнджыты дӕр хъӕуӕй кой уымӕй тынгдӕр мӕ ницы фӕнды мӕхи хъӕуӕй, фӕлӕ мӕм ӕрцӕуынц Алагирӕй, Ӕрыдонӕй дӕр мӕм цӕуынц. Ӕмӕ Алагирӕй мӕм Ӕрыдонӕй чи фӕцӕуы, уыдонӕн фыццаг урок куы вӕййы, уӕд сын ӕй хуымӕтӕджы дыккаг кӕнӕ ӕртыккаг сывӕрынмӕ ууыл алыг вӕййы фарст. Аха, ома хъуыддаг афтӕ кӕнын. Фӕкӕнуй, тыххӕй ма ӕмӕ идард гъӕутӕй ка рбацӕуй, ечи ахургӕнгутӕн куд фӕгъгъӕуй, цӕмӕй ма байрӕгӕ кӕнонцӕ, куд загътайтӕ, уомӕ гӕсгӕ се нивӕрунцӕ ечи уроктӕ дӕр. Нур махмӕ дууадӕ скъолай ес ма алли скъолай директор сӕргълӕууӕг ибӕл рахӕссуй унаффӕ машинкун дӕр цӕунцӕ. Мӕнкъей раздӕр загътайтӕ, мӕнӕ ма мӕ фӕндуй зӕгъун, нӕ республикӕй ахурадӕ ӕма наукӕй министрад уӕхӕн унаффӕ дӕр ма рахастонцӕ, алли скъолайӕн дӕр грантовый поддержка ке хонунцӕ, уӕхӕн ӕхца дӕттунбӕл. Ма мах министр Алибекты Эллаимӕ дӕр ныхас кодтан ечи гъуддаги туххӕй. Ма загъта, ечи гранттӕ ка нцӕ, етӕ айдагъдӕр ахургӕнгутӕн сӕ ӕхцай Фарстабӕл фулдӕр куд фӕуунцӕ, е уобӕл архайдзинан. Ма е хуарз ӕй, уой туххӕй ма ечи грантовый гъуддӕгтӕ ку есунцӕ нӕ скъолатӕ. Хъуыды хорз у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Хъыгагӕн, нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ и. Ӕхсызгон мын уыди, афтӕ кӕй аныхас кодтам, йе уый фӕндид ма нӕ, цӕмӕй ма сӕмбӕлӕм гӕнӕнимӕ дӕр, скъолаты ахуыргӕнджытимӕ мӕ дӕр, цӕмӕй фехъусӕм куыд ӕрыгӕтты цӕстӕнгас, афтӕ хистӕр кары адӕмы цӕстӕнгас дӕр. Бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй ацы темӕйыл нырма ныхас нӕма фӕци. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ӕнӕдызӕрдыгӕй, цалынмӕ ахуыргӕнӕджы кад фӕстӕмӕ йӕ бынаты сбада, уӕдмӕ ахуыргӕнӕндӕтты ййафдзысты къуылымпыдзинӕдтӕ, кусӕг дзы кӕй нӕй, йе уымӕй. Мызд ӕмӕ социалон уавӕртӕ уыдон бындурывӕрӕг сты цыфӕнды кусӕджы фыццаградон домӕнтӕн дӕр ӕмӕ сӕ алыг кӕнын кӕсы паддзахадмӕ. Уыйадыл нӕ программӕ кӕронмӕ рхӕццӕ, амондджын ут мӕнӕ ног фембӕлдмӕ дыууӕ къуырийы фӕстӕ.